Sabalun corona tibo konan gadi-gadi aco menggaya pai malala pakai lepong siti ko banda nyota babana makan di mall onde yo sabana bangga posting makan lama di Facebook IG jo WA tapi kini apo kadang mandi sajo indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sana bahasa bawa balik deh. Gitu badendang lo balik di sana dendang lawa-lawa. Kalau saya desa dia juga kini go kayak dalam deh kini. Ancak wa badendang lawa-lawa perintah-perintah terus. Oke di sana ikuti taruh Petra kolak deh. Ayo malah. Iyo balailah salasa pasaran Solo ramilah de anak dan muda-muda onde yalah de kandong onde taruhlah kamalengo biarlah nak kami de mama mandendangkannya onde lah de kandong onde taruhlah kamalengo biarlah nak kami de mama mandendangkannya belah balai utang yo di mano-mano di kumpulan sampai 10 juta siko 3 suku sinan 8.500.000 di lapau sabala utang sampai 6,5 siko 3 suku sinan 8.500.000 di lapau sabala utang sampai 6,5 oi karamolai dah karamolai karamolai la karamolai ay karamadendinyo oi karamolai la karamolai asyik karamolai la karamolai ay karamadendinyo hampir 3 bulan anak ada sekolah tapi tugas online basetor juo jankah bali pulsa untuk makan sajola anta tapa soba salang aperang sabalah rumah jankah bali pulsa untuk makan sajola anta tapa soba salang aperang sabalah rumah. Kini kita di rumah saja, tak ada karajo, takui beko bini baranak pulo. Anak laba limo, beko lai seorang lai, susah menggadangkan zaman payah mode kini. Anak laba limo, beko lai seorang lai, payah menggadangkan zaman payah mode kini. Oi karamolai la karamolai brr karamolai la karamolai oi karamadendinyo oi karamolai la karamolai karamolai la karamolai oi karamadendinyo sabalun corona tibo konan gadi-gadi aco menggaya pai malala pakai lepong siti ko banda nyota babana makan di mall onde yo sabana bangga posting makan lama di Facebook IG jo WA tapi kini apo kadang mandi sajo indah. Oi karamolai la karamolai karamolai la karamolai oi karamadendinyo oi karamolai la karamolai karamolai la karamolai oi karamadendinyo onde rayo kini katibo piti indah ado joa baju anak kali bali kok tak babaju rayo bala rasonyo kini hati kasia kamanyalang kini urang sadonyo malang kok tak babaju rayo bala raso kini nyo hati kasia manyalang urang kini sadonyo malang oi
karamolay, karamolay la karamolay. Karamolay la karamolay, ay karamadendinyo. Oy karamolay, karamolay la karamolay. Asi karamolay la karamolay, ay karamadendinyo. Onde yo lalangan kini, pasanyo orang solo, karena katakutan de corona. Ande 2 bulan matoko tanang walalo, mamikirkan anak makannya indah abasamba. Alah 2 bulan matoko tanang walalo, mamikirkan anak onde makan tak abasamba. Awak kini tak maroko, de indah bapiti, jo apola rokok kadi balik. Dulu lay sabungkuy, kini tapaso sa tanga, rokok waji samsu, tapi sarangnya sampurna. Dulu lay sabungku, tapi tapaso sa tanga, rokok waji samsu, tapi sarangnya sampurna. Karamolay, karamolay la kamamolay. Onde la malang bana. Karamolay la karamolay. Oy karamadendinyo. Oy karamolay, karamolay la karamolay. Asi karamolay la karamolay. Oy karamadendinyo. Oke, sana mikilah lagu-lagu gurau dari Opetra ya. Yo pada awak bahasa desa dia dak jaleh dak tentu yo rancak awak lagu-lagu modiko ya. Alhamdulillah mudah-mudahan banyak yang suka ya. Kalau nak suka, yang suka silakan kasih like ya dan subscribe channel ko ya. Oke sana segitu sila dulu dari Opetra. Beko kita sambung lo balik dak. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.